Dor ar suler a zigoras gant un trouz iskis. D'un taol, skeud nerasus Belfegor a yeas war-wel. Àr-dreñv an enklasker, diemouez hag ar riskl. Kerkent ma oe Yon o vonet war-raok, ur bistolenn en e dorn. Balloch, sklaeriet get al loar hepken. A-daol-trumm, un trouz àr e dreñv a lakae Chantecoq d'oc'h ober un irisadenn. An dorn serret war bistolenn Peurput. An enklasker a droas prim. Diragon e chomas a-skeud hir ar spurmant get dilhad du. A glaske pizh abaoe teir nozvezh. O tapout a ran erfin spurmant heugus, a lâras Chantecoq en ur foenn. N'hall ket mui achap da roue an enklaskerion. Met da gentañ, tennit ho maskl ha diskuilhit ho kur bizaj din. Belfegor! Haha, tapet int bet! Arzhur eo an hini. Peoc'h, ha daou da gousket. Aotrou Bernez, c'hwi adarre, roit din ho keier, ha daou da gousket. Kozh a vo ez c'hoazh gant ar rener me lâr deoc'h. Re zo re. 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 Padal diouzh anezhañ, sur on. An holl a grede Yann oc'h ijinañ. Ma digarezit? Gouzout a ran n'eo ket seven donet-tre 'ba ti an dud, met... Belfegor eo? Ambrouget on bet gantañ betek-henn. Ret eo din displegañ pep tra. Tout an dud a zo kredañ emaon oc'h ijinañ. Met... Penaos anavezit meuan? Piv oc'h-c'hwi? War tout al levrioù e skrivet meuan? Normal eo. C'hwi zo vont da skrivañ tout. Hag eñ zo vont d'ho levezoniñ. Yon? Liammet oc'h, evel c'hwi ha me, da virviken. Piv oc'h-c'hwi? C'hwi a denn da'm zad. O rannañ mamm ur vuhez a-gevret. Pep hini o tougen un tamm eus ar gordenn. Ha te, o chachañ war un tu ha me o terc'hel anezhi. Na c'hwi, piv oc'h? Me eo an hini a zoug ar maskl. Pep hini ac'hanomp a zoug ur maskl. Den n'eus ket tu achap d'e donkadur. Ret eo deoc'h lakaat ho maskl evit dijoloiñ ho kwir pisaj. Ket! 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 C'hwi adarre, Bernez! Oh ma Doue, met petra vo tu d'ober ganeoc'h, ma paotr diamank? Un hudour.